Pano ndipo Nyasa VoiceBox mmene mubweretsa Malawi osiyanasiyana amakhani maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale katswiri ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndelo abile Malata akufuna kujama ya chipani cha Democratic Progressive Party DPP kuti ngati kuno ku Malawi takhalapo ndi chipani chotsutsa chopanda nzeru mukuona kwawo akuti chipani chimenechi ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Ndi pano ndi Nyasa VoiceBox sitimasankha mbali pano ena amakometsera mbali ya boma ena amakometsera mbali yotsutsa. Ndi tiwalola abile Malata kuti adzilongosole okha kuti ndi chifukwa chani iwo akuganiza kuti chipani cha Democratic Progressive Party DPP ndi chipani chimene chakhala cha opposition koma chopanda nzeru chopanda ntchito. Tikhale limodzi pano Nyasa VoiceBox kuti nimve abile Malata akuti bwanji pa nkhani imene komanso tikamaliza tipemphani kuti inu Malawi muyike maganizo anu in the comment section below kuti zimene akunena abile Malatazi mugwirizana nazo kapena inuyo simugwirizana nazo pano pa Nyasa VoiceBox. Dziko lathu la Malawi lino ngati takhalako ndi opposition imene ili dalo, opposition yopanda nzeru, opposition yopanda tsogolo, ndi imene tili nayo panoyi. Oti zikungofunika zisankho za 2025 kuti tipite tikasinthe opposition, tikhale ndi opposition ya nzeru imene ikhoza mapanga ma checks and balances kuboma limene lilipoli. Just imagine mu 2019 Timothy Ntambo HRDC ndi anzawo amapempha kunena kuti achose Nyasa ku Electoral Commission, koma zidatenga paka a year a President Professor Arthur Peter Mutharika osamuchosa Nyasa. Lero anthu amene adapangitsa kuti DPP ikhale ku opposition today ndi UTM, kuti DPP ikhale ku opposition today ndi Ford. Ndelero a DPP aja ndi kumasangalala kumanena kuti ayi tiyeni tikapange press conference make yonse ichotsedwe, make yonse ichotsedwe, ichite resign, ilembedwe anthu ena ngati adapezeka kuti a DPP kukanika kuchosa just chair wa Electoral Commission Nyasa, kukanika kumuchosa munthu mmodzi ndakanene Electoral Commission yonse. Kodi UTM yakhala liti kukhala ku opposition? Kodi Ford yakhala liti kukhala ku opposition? No. Inu a opposition a DPP musakomedwe ndi kungomva kuti ati Ford kaya kungokomedwa kuti ati ni UTM. Mukamapanga mgwirizano mafunika kumaona kuti kodi anthu awawa ali ndi anthu pa ground, ngakhale ife titakhala kuti tikukomedwa nawo tipindula chani? Chifukwa mukakamba za UTM inali ndi 1 million votes, ani mavoti amene aja anali a Dr. Saulos Cross Chilima, mavoti amene aja sanali a UTM. As we are talking today, UTM ikusowa even ma delegate kuti apite ku convention. Lero mukukomedwa chifukwa chona kuti pangopezeka uniform ya UTM. If you talk of Ford yakhala ikungoluza zisankho, sinakhalepo even pa number 2 ku zisankho za dziko lino. So lerolo akunena kuti ayi tikupanga mgwirizano ndi a DPP. Inuyo a Ford mugwirizwa DPP chikhalidwe chake inuyo. Ngati DPP inalepherana ndi Dr. Joyce Banda, DPP inalepherana ndi Dr. Saulos Cross Chilima, DPP yalepherana ndi Dr. Kondwani Nankhumwa, inu a Ford ndinu ndani kuti mukhoza ukapeleka kukalandira ulemu ku chipani cha DPP? Ngati Peter Mutharika amapereka moni akuyang'ana kumbali momwe azimuyang'ana face to face ndi Timothy Ntambo, do you think kuti Timothy Ntambo akhoza ukakhala ndithu kulandira ulemu ku mgwirizano umene mukhoza kupanga? Ndeni mafuna ndikuuzeni ichi,
strategy imene anagwiritsa ntchito IMCP 2020 popanga mgwirizano wa zipani zonse. If you think kunena kuti the same strategy can work for you, mukuzinamiza. Strategy imene adapanga a tonse alliance pobweresa zipani zonse pamodzi, that cannot work with you, and the situation ya 2025 will not be the same in the situation ya 2020. Ndimafuna ndikusimikizireni chimene kuti namiza nani kuti ayi ati tikupanga mgwirizano. Ineyo mene ndaonera mgwirizano wa tonse alliance zatengera President Dr. Lazarus Chakwera kukhala odekha osafuna kuchita act mwa emotions kuti pakaipezeke pamene pachapo, and President woyamba Malawi munomo kulola kuti makaka azipani zosiyana-siyana azikhala pa msonkhano wa President woyamba ndi Dr. Lazarus Chakwera. Don't expect kuti DPP itawina idzakulola ninu ya afford kuti muzitakasuka. Don't expect kuti italowa DPP ingakulole ninu ya UTM kumaza takasuka. A DPP ndio kwiya panopa akudziwa kuti atuluke mboma anali Timothy Ntambo wa afford, akazangoti atenga boma choyamba kuzakhala kumanga Timothy Ntambo. Anaona kuti amene anawalepheresa kuwina zisankho 2020 ndi UTM ndi Dr. Saulos Cross Chilima. Akazangolowa mboma azayamba kumanga amenewo ndi muzaona nyekwe.